Ara, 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 viva pesoas modi ki nhos sta pa la na Rakabuli, N ta spera ma sta tudu dretu ku nhos. Di nha parti sta dretu, dia sta ta kóre dretu. Nhos é benvindu a es kanal, nha nómi é Anilton Levy i oji N ta traze nhos Kidy ki ta ben traze un asuntu ki sta ta jira algun rabulisu, ki ta trata un poku sobri robu di létra. Nton es sta involvidu nisu, nton e ben ao públiku ta konta si verson. Mas antis, N ta rikorda nhos ma un anu atrás es spanhol tinha dadu un intrivista ki fala sobri robu di letra, mi foi robadu pa un prudutor, na altura e ka revela nomi, mas na komentárius pesoas fla m'é Kidy. I odja li. Houve houve um momento ki N pensadu N ta grava un múzika não só ku nha autoria, ku nha voz e tudu, não um produtor ki gosi N ka meste limia nomi e si sa ta obi dja sabe ken. Dipôs pasandu menos ki dos simana. Ben obi kel múzika entra nha voz e pode ser Mo. Yeah. Es asuntu volta à tona dipôs ki kanal You Can Records faze un spesial sobri Zé Spanhol i e fala la ma supostamenti kel produtor ki Zé Spanhol sa ta rifiri nes intrivista é Kidy. I onten Kidy ben ao públiku ta konta si verson i ta difende si nomi. Nu pode kunpanha na vídiu. Kel é stória ki dja dja dura, dja ten un ke uns 3 anu pa li ou más, né? Pamodi e CD saíba na 2014, uh, nton buatu ben kóre dipôs ki CD sai. E, e dja N splikaba isu un bês pur iskrita na, na nha Face, e, undi ki N sklarese stória di, di kel múzika li. I dipôs di boatus ki ata koreba, mas dja N repara ma kuazi ningen ka ntende pamodi i txeu algen alvês ten prigisa di lé. I mi mê tanbê ten. Alvês oki testamentu i N pô un testamentu propi. Ok, testamentu nton algen ten prigisa di lé. Mas i N ta faze kiston gosi através di kel vídiu li di sklarese nhos stória i pamodi N ata odja ma i nha imajen sta sai en jogu. Na primeru bês N iginora, i N obi un sugundu bês N iginora, mas há kuzas ki ka ta da pa iginora, ki si kalhar bu ten ki ta reaji pa algen oia si ta kala un bokadinhu, pa algen ta kala, ô don ta kaladu. I nton, pa N kala algen, N ta splika nhos tudu kuzê ki pasa. Na 2013, si non me enganu, sin, 2013, E Gruvitin, empresa e Gruvitin, undi ki Edu é, é gerente, ki é empresa di Edu, e es ta investiba na, na, na novus talentus tanbe txeu. Nton, Edu traze Luxa, hum, ke, ki na altura era namorada di, di, di Zé, es traze Luxa li ki Luxa, Luxa ta gravaba CD. Nton, es ben faze dos múzika di Luxa ku mi. Nton, kantu nu nu trabadja kes dos múzika e es nu serta tudu, es paga-m i N tirmina kes dos múzika N da-s. Dipôs i N faze Luxa un prupósta, komu N staba pa ntraba Nos Talentu Vulumi 3, na altura, N pergunta-l si si ka ten prubléma pa e partisipa na nha prujétu di Nos Talentu. Dipôs el fla, No, ma ka ten prubléma, tudu ben. Dipôs, N fla, Ya, ma N ta faze múzika, tudu, ma N ta da-l. I dipôs el fla, No, ma, ma, ma létra mi ta faze. Mi ta faze létra i mi krê faze un múzika pa se fidju. Atenson, nhos skuta dretu. Mi krê faze un múzika pa se fidju. N fla, Ya, boa ideia. Ok. E bai, N faze, N faze biti. N faze biti, dipôs e kantu ki el torna ben pa, pa ben tirmina kel dos múzikas di sel, di, di sel ki nu grava. Mostra-s biti, nton kel dia Zé bia djuntu ku el. Zé bia djuntu ku el, prontu, nu pasa dia nos tudu li ta da toki na biti, i Zé kurti biti, Luxa tanbe kurti. Úniku prubléma, e ka konsigi skrebe létra. E ka konsigi skrebe létra i nha tistimunha staba li, so si gosi, si pode nega, so si e kre nega. Tony Fika staba li, nha tistimunha, i staba várius otus pesoas dentu stúdiu li ki sirbi di tistimunha modi ki stória di kel múzika Djobe kel mininu bai. Nton, kómu es ka sta konsigi skrebe nada, es ta fikaba noti. Ei, N ba kuzinha, na altura N ta fumaba, gósi N ka ta fuma más. N ba fuma un sigaru la kuzinha, N ben di fika sa xintadu, N fla di fika, toma kaneta la, bu ba ta skrebe. Nton, N ba ta fla, N ba ta fla di fika, di fika ta pô na papel. Kel papel ti inda N tene-l. Un dia N ten faze diretu, N ta djobe kel papel undi sta pa N mostra nhos, N sta ku letra di Edifika. Nton, N ba ta fla Edifika, Edifika ta skrebe. N ba ta fla Edifika, Edifika ta skrebe. Dipôs kantu di fika ya ka skrebe tudu, N faze melodia. N pega tekladu N faze melodia, N bai N ba poi vós di gia. N ba poi vós di gia. Nton, Zé kurti múzika. El fla-m si el pode kanta ku Luxa kel múzika. N fika kontenti até. N fla, ok, bo ku Luxa é un bon dupla pa nha prujétu. Dipôs N fla, ka ten prubléma. Nton, el poi si vós. El poi si vós, Luxa i kuza es kanta, tudu ben, nos tudu fika kontenti. Kuzê ki es faze? Kómu múzika ka sta prontu, N ka da ningen múzika pa ku el, ki inda ben ki N ka da. Kuzê ki es faze? N ka se kal des ki grava múzika na tilifoni. Es grava na tilifoni, nton es ba mostra rapazis di Groove Team. Dipôs, kel otu dia, mi staba na nha fin di simana la pa Kasén, na kaza di nha sogrus. Nton, i, i, i Oji ta liga-m, ki ta trabadjaba ku, ku i, i Edu. El liga-m pa manda múzika pa faze vídiu. N fla, No, mi ses trabadju ma N da-s, ma kel dos trabadju ki es ben faze li di luxa ma N da-s. No, kel otu. N fla, ki kel otu? N fla, no, ma kel mi nha trabadju, mi é pa nha prujetu, ma kel mi ka trabadju di minis. Ma N pergunta luxa ma si el ka partisipa, el fla-m ma ka ten prubulema. N toma létra, ma mi ki skrebe, N ata fla, N ta konfirma li sin. Nho sai ma mi ki skrebe létra, mi ki toka múzika, mi ki konpozita múzika, mi ki fla melodia, mi ki faze tudu. Hum? Ti maneras di kanta mi ki ba fazi. Nho ta ntende? Ken ki ken ki ataka mi nte pa ben pa ben pa ben li pa ben konfronta nton. Nho ta papia ku nho ben ka nhos ntende pa nhos para di papia atoa di kuza ki nhos ka sabi. Mi nka kre meteba na kel asuntu li ma ya ma nten ki ta meter pamodi sa ta papiadu dimas ka sta mutu bon. I nton nfla no ma musika e di meu. Ma kel-li mi é di meu, ma N ka ta, ma, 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 ma N ka ta da ba faze vídiu, ma kel-li é pa nha prujetu. E, nton, e, pasa más ô ménus un meia óra, un 40 minutu, Zé liga-m. Zé liga-m, Ya, konpa, dja modi ka, ya, tudu ben. E, ya, bo múzika si pa bu prujetu, tra nha vós, bu tra vós di Luxa nton. Ami, pa nha surpreza, N fika sen riason, pô, nunka N speraba na el, ma ntende? Mi ten fla mi isu. N fika boka abertu, N fika N ka ala N ka fla-l nada propi. N para un bokadu, dipôs N fla, ya, ok, tudu ben. Dipôs, el da-m tilifoni, fika si. Dipôs, kantu N txiga kaza, N fika N ta pensa, N fla, pamodi ki konpas fla-m kel kel kel-li? Na Zé, N ta spera isu di kualker un otu algen, má di Zé nau. Bosê senpri nu trabadja djuntu, nu futi-futi entri tudu djuntu. Má Daniel ku nua i krua ku tudu es eri. Si ma si múzika é pa nha prujetu pa N tra si vós pa N tra vós di lus. N fla, epa, mi múzika é mi ki skrebe, múzika é mi ki toka, múzika é mi ki konpozita. E, N ta kanta la mi. Nton N tra ses vós, N poi nha vós, N poi Suzy kanta, N poi nha fidju kanta. I pa siguransa, pamodi komu dja es grava na tilifoni, a es pode ba faze-l ku kualker otu algen, pamodi es tinha melodia kel ideia staba na ses tilifoni gravadu. Nton pa siguransa, N poi múzika na neti, N poi fotu N poi na neti. N poi na neti. Pamodi? I N podia te rejistaba te na SPA ô na un kualker otu, na un kualker otu sítiu. Mas, N ka rejista pamodi SPA ta iziji pa múzika ser obidu primeru, pa sta na izikuson públika, a pa kumsa rejista. Antigamenti, ta rejistaba na SPA só letra ô só múzika, ta faz. Ma oji en dia ka sta si mas. Oji en dia, múzika ten ki ta sai. E ten ki ta sai pa pode arjista, e ten ki ta ô nton bu ten ki faze show ku el na spetaklu, ma e ten ki ta obidu, ma e obidu bu pode rejista. Nton, N pô-l na neti, N pô-l na neti, ma nen ka preokupa ku arjista-l nen nada. E prontu, fika si, múzika toka, kuza, pode ka ten kel susésu sima konpas fla, si kalhar pode ten tinha más susésu, si kalhar ku si vós ô ku vós di luxu, pode ten más susésu, ma ami li sin, ki susésu ka sta en kauza. Ka sen kau. Sinplismenti, mi trabadju é mi ki faze, ha? É mi ki skrebe-l, é mi ki toka-l, é di meu, ha? É sinplismenti es N kre pa es kantaba, pa es partisipaba na nha prujetu. Ma dja ki es ka kre, múzika ka ka ta straga. I pa pa N ba dexa es ba faze ku otu algen, kel tanbe N atxa, ami tanbe N ten fidju, mi N ta poi panela riba. E mi trabadju é di meu. Nton, kenha ki ka ntende, nhos sabe, i dipôs na komentáriu li, nhos ten muitu kuidadu na komentáriu ki nhos ten komenta na kel vídiu li sin, ah, pa ben ku kes bóka mariadu, ku falta di ruspetu, ka, N ta lé komentáriu di tudu algen, mas déntu di ruspetu, N ka falta ningen ruspetu inda, ti inda, nton N ta spera ma ningen ka ta falta ruspetu, mi sénpri ruspeta tudu algen, ruspeta nhas fans, ruspeta amigus, ruspeta família, sénpri ruspeta tudu algen, nton N ta spera ma nhos ta ruspeta-m tanbê. I kel vídiu li, N ka sta faze pa N atinji ningen, nau. Simplesmenti e e sklaresi, ki N ka sklaresi isu pa nhos, pa nhos para di papia atoa kuzas ki nhos ka sabi, ah, mo ki pasa. N tivi ta insultadu na komentarius na YouTube, ta txumadu di ladron, ah, ta txumadu di monti otus nomi. Nton, ma mesmu asin N ka reaji. So go, eh, dipos di kantanu, ah, so gosi N ate reaji pamodi N oia ma isu dja sa ta bira dimas, sa ta bira nhenhenhe dimas. Nton, Sta ben klaru li sin. Gosi go, si nhos atxa ma nhos debe kridita na mi, nhos kridita, nhos ka kre kridita pa mi, tantu faz, N to nen ai. Ami N sai un musika di meu, dja sta rejistadu na SPA, ah, pode fla ken ki kre. Mi, mi, prontu, ami, N obi kantu storia la Kau Verdi, ma el na palku mesta fla, ah, ma musika é di ses, kel-li, kel-la, ma es furtadu. Nen ka liga, ma txiga nha obidu, nen ka liga. Ma ntende? I si konpa sa ta oia kel video li, N ka sa ta fla, N ka sa faze kel video li nen pa ofensa nen pa nada, sinplismenti é pa N sklarese kuzas ki bo memu bu divia sklareseba pamo bu sabe storia mutu ben mo ki bai. Nton, bu ka dexa, bu ka divia dexa publiku ta pensa isu, inda bo memu fala entri mi ki entrevista ku da na radio, ko bu ka limia nomi, bu ka limia nomi ma sima ta fladu, kau klaru ka mesti kanderu, un gaju ka ton buru tanbe si. I bu ka limia nomi i. Dja N odja intrivista, nen ka leba, N fla, eu ka leba nomi, si ka nen ka mi ku sa ta fala del, ma dja N ben odja gosi li, gaju tra video a 4 ora, ha, undi ke ta poi, ta mensiona nha nomi, ha, el, el mesmu el fla, ma bu ka leba nomi, el ka sabi, ma nen el ka ten serteza, el sa fasi si trabadju, el sa fasi si trabadju, si kontiudu pa si kanal, ja N ta apruveita pa N dal parabens. Kel kanal You Can Records ya na YouTube. Nhos ba visita y dipos N ta partilha link di video, nhos ta ben nhos ta odja el ta partilha senpri bons kontiudu. N ta sigil pur isu ki N odja isu ki N ate N faze kel ki N faze kel video li gosi. Ok, si bu ata odja isu konpa, N ka sta faze isu pa N atinjiu nen pa nada, sinplismenti Si si é disu ku fala na rádiu, bu ka divia. I si bu obi algen ta falaba, bu divia sklariseba bo komu un artista di nomi ki bo é, komu un kolega di trabadju ki nos é, ki yo se kuzê ki ta pasa dentu stúdiu, bu yo se ma kuzas di dentu stúdiu li, ma mi ti oxi N ka sta pa N ba fla ningen pamodi pa mi é sima padri na konfison, é segredu total. Ntende? Nton, u ki nu ta pasa li dentu, li ki nu ta pasa, é so nos ki sabe. Nton, bu divia sklariseba públiku isu, pa es ka fika, pa nha imajen ka fika di digrinidu, omo ki ta fladu, sei la, i sima di di manera ki ki N atoia ki si N dexa ya ma ta bai. Nton, minis, kuza sta fika mutu kunpridu dimás, i un grandi abrasu pa nhos la, dja dura N ka da rostu li sin, N gai sta feiu, ma ka nhos liga, i. Em breve nu ta sta djuntu. Bo ki txiga ti li, dexa bu opinion na komentariu kuze ki bu atxa des asuntu. É sertu ki malis ki sta involvidu na muzika sta kontisi txeu kuzas i alves kuzas ki ta sai pa fora muitas ves ka ta korespondi a verdadi. É bon ben ao publiku i sklaresi, ka simé? Pamodi ten fans ki ta eba bai na onda du ki sa ta fladu fla ki di faze ben ben li sklaresi. I si Zé intende tanbê ma e debe da sklaresimentu sobri es asuntu, e debe faze un vídiu tanbê pa ki fika tudu na pratu linpu. Pesoal, pur oji é tudu. N ta konta ku nhos na un prósimu vídiu. One love.